Aj. Ej, ne vidi se ništa. Ma vidit će se u zraku. Ja. Bijelo je nebo. Ja. Evo sad Vi? 50%. Ja. Sam je rekao. Vidite? Ovo je više komada. Vi tam preko onog igrališta, tak smiješ pritjerat preko nje. Mora leti ko veliki. Ma ne, a šta, sad ga je napravio i ufečio. Dok se hvataš to, jel? A? Dok se mora biti? 300 metara bez dometa, Vi? bez smetnji. A baba! Ovo je petale. Napravio sve to. Vi? Sam više komada. Ima svjetlo, trebaš staviti na njega. Aj sad preko nas nekomu prileti ko vojni. A danas sam letio jednog, ovaj sad ima ja bez jedno 5. Aj sad opet preko nas, ali ovo turbo upali. Čovjek radi, Ju, tek mora. Letim tek jedan dan, bak dobro. Hoće onu mrežu udarit. A ovdje je ušao unutra, ja ga niče. Ja mislim ga presvuko trakom. Jerim ti komače. Sad gas. Brisanje. Sve što radi. Šta je ovo, toga ti okrećeš? A... To sam malo bio izgubio orijentaciju. Prošli put puče, kad je puče? Jebu ga. Ma vježba. A to je... Dešaje se. A to... Zato sad više... Jede, drži ručice, man komarate, nek te jedu. Treba, neće njemu ništa biti stabilan. Vidi kako dobro ide. Sad se ga napravio mu, sad preko nas, gas. I tu, mater, trebam nabaviti na njega ono da šprica protiv komara. I, ode. Ne. Nemoj tamo žice da ga se... Ne mogu ga njega ni uvat. Ne, već. Glavno je meni da ga ja vidim. Vidi ovo. Jao. Jebote, ja mislim ono da tamo liječ prema nama. Ja izvijem, ovak pogled. Samo zbog dana. Samo zbog noći. Spusti njega polako da motor ne sprže. Još jedan krug. Aj. Snisi ona cijalca sada gori ispod, ona neonka šta... Odmah bi... Ma T6 oni iz paljača da je... Jo. Staviš. I onda ga vidiš, bolje ga pratiš u noći. Sad ću malo jedrit. To, kako fino izgleda. Evo ga. Ne, a sad ga je u vježbu sa vodom ga je. Evo pogledaj čovječ. I sam to izmisliti i sastaviti. Nisam se ja džabe cijeli dan znojio. Cijel dan je on u garaži pravi da je ugasnio. A čovjek. A imao To je teflon, jel da? To je teflon.